Manipur gi Irang asiga mari Leinana NIA investigation chathariba tongan-tonganba case singi trial chathanaba Churachandpur gi district and session judge court asi NIA gi special court Oina Haplakhre Hiram asigi matangda national gi pauche Hindustan Times da ponglakpa report amana hai ngarang Ministry of Home Affairs na thokpa notification amada Churachandpur gi district and session judge ki court asi National Investigation Agency NIA Act 2008 ki section 11 gi makhada NIA gi special court Oina mathau tawragani Act asigi section 11 gi makhada piriba power sizinaduna central government na Manipur High Court ki Chief Justice ka tanaraba matung khongthang asi laukhalakpani hairi Churachandpur gi district and session judge ki court asi NIA gi special court oina mathau tawduna Manipur gi Irang asida thokhiba hingsa gi thodok singda NIA na investigation chathariba case singi trial chathagani special court asigi jurisdiction na Manipur pumbagi oigani haiba wafamsu Ministry of Home Affairs ki notification aduda palli Manipur gi Irang asida thokhiba maru oiba hingsa gi thodok ahum gi case NIA na investigation chatharibani masigi manungda miyam gi thamoi shokhiba jiribamda pikliba angang yauna miyoi taruk hatkibagi case yauri NIA na pairiba case sing asi mamang chahi gi November thada register tawkhibani Thokriba hingsagi thodok sing aduki matik tamthiba amadi Manipur gi Irang henna chawthorakpa yabagi phibam lakpana Ministry of Home Affairs na hairiba thodok sing adugi investigation chathanaba NIA da sinakhibani haina Hindustan Times ki pau asina makhatari